Телефонунан. Ноутбугунан. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар, кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара, үөрэнээччилэр. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн үүннэ. Биһиги муһуннубут, кэнчээрит чаппыт, улууспут үөрэнээччилэрин илиилэринэн суруллубут кинигэ сүрэхтэнэр дьоро кинигэ. Уйгу сирэ Уус Алдан улууһун дьоно-сэргэтэ кыайыыны уһансыбыт ытык дьонун үтүө аатыгар көҕүлүүр. Сүүрбэһис үйэ алдьархайын тохтоппут, Улуу Кыайыыны уһансыбыт хас биирдии саха саллаатын сырдык мөссүөнэ албан аата Ээлээх сүүрбэ айар өйүгэр санаатыгар сүрэҕэр Иккис кинигэ Улуу Кыайыы үбүлүөйдээх сеттон сылын көрсө 2015 сыллаахха Дьокуускай куоракка Ридер издательствоҕа 500 экземплярынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Үһүс кинигэбит «Мы наследники Великой Победы» биһиги Улуу Кыайыыны үйэтитээччилэрбит, улууспут үөрэнээччилэрин ахтыы кинигэтэ маассабай бэлитиичэскэй таһаарыы быһыытынан сахалыы нууччалыы тылынан 300 ахсаанынан Алаас типографияҕа бэчээттэнэн күн сирин көрдө. Хомуйан оҥордулар Сталина Куржаповна Данилова, Варвара Николаевна Окоемова. Кинигэ Уус Алдан улууһа, оройуона, олохтоох салайыы оройуонун баһылыга, Биир ньыгыл Россия политическай партия улуустааҕы сэбиэтин секретара Алексей Васильевич Федотов, Уус Алдан улууһун депутаттарын советын председателэ, бырайыак координатора Иван Иванович Колодезников, бырайыак ааптара Сталина Гружаковна Данилова, кииннэммит библиотека тиһигин директора Варвара Николаевна Окоемова киирии тылларынан саҕаланар. Ааспыт 2020 сылга улууспутугар Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах үгүс тэрээһиннэр киэҥ далааһыннаахтык, дириҥ ис хоһоонноохтук ыытылыннылар. Манна улууспут үөрэнээччилэрэ эмиэ көхтөөхтүк кытыннылар. Биир Ньыгыл Россия политическай партия Уус Алданнааҕы салаатын, үлэ, сэрии сэбилэниилээх күүстэр, быраабы араҥаччылыыр органнар сэбиэттэрин, Россия Билии уопсастыбатын улуустааҕы салаатын, улуустааҕы үөрэх управлениетын, Киин библиотека тэрийиилэринэн биһиги Улуу Кыайыыны үйэтитээччилэрбит барыйар үһүс төгүлүн ыытылынна. Манна хаһааҥҥытааҕар да элбэх үөрэнээччи кыттыыны ылбыта кэрэхсэбиллээх. Ол курдук Найахы, Майаҕас, Өнөр, Хоноҕор, Тумул, Түүлээх, Курбуһах, Суотту, Өспөх, Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолаларын, Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын эбии үөрэхтээһин киинин ойуччу тутан бэлиэтиир тоҕоостоох. Кыргыһыы хонуутугар хорсуннук сэриилэһэн, тыыл ыарахан үлэтин санныларыгар сүгэн, кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт ааттарын үйэтитии уонна кинилэр ытык ааттарыгар сүгүрүйүү биһиги барыбыт ытык иэспит буолар. Онон сэрии туһунан үүнэр кэнчээри ыччаттарбыт билэллэрэ, үөрэтэллэрэ, бэйэлэрин аймахтарын, эһээлэрин, эбээлэрин сэрии кэминээҕи олохторун суруйан, киэҥ эйгэҕэ таһаараллара улахан суолталаах. Конкурска киирбит үлэлэри көрдө-иһиттэ, иһиттэ, ырытта, элбэх киһиттэн турар дьүүллүүр сүбэ. Тылы биэриэҕиҥ Наталья Васильевна Бурцеваҕа, общественнай дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлигэр, филологическай наука кандидатыгар Василий Васильевич Алексеев аатынан Уолан гимназия саха тылын уонна литературатын учууталыгар. Үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, төрөппүттэр, учууталлар уонна бу бырайыак салайааччылара, тэрийээччилэрэ. Бүгүн улууспутугар буолар биһиги Улуу Кыайыыны үйэтитээччилэрбит үһүс кинигэ автордара, бу кинигэҕэ киирбит үлэлээх оҕолор. Истибиккит курдук, бу бырайыак биһиги улууспутугар сүрдээх тэрээһиннээхтик уонна үтүө түмүктээх ыытыллар. Ол курдук, бүгүн биһиги үһүс кинигэни илиибитигэр туттубут. Бу бырайыак саҕаланыаҕыттан салайааччы Сталина Гружаповна Данилова улуус саха тылын уонна литературатын учууталларын түмэн, оҕолор үлэлэрин сыаналыырга бу экспертнэй сүбэҕэ үлэлээбиппитинэн биһиги бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрбиппитинэн киэн туттабыт. Үһүс кинигэҕэ барыта 192 үлэ киирбитэ. Бу үлэлэри биһиги 12 түһүмэҕинэн көрөн сыаналаабыппыт. Ол курдук түһүмэхтэрбит Кыайыы саллааттара, сэрии кэмин оҕолоро, Мин дьиэ кэргэним Улуу Кыайыы сорҕото, үйэтитэр ытык иэстээхпит уонна даҕаны атыттар этилэр. Барыта улууспут 24 оскуолатыттан эдэр кыттааччылар, күндү үөрэнээччилэр, эһиги бэйэҕит хаан-уруу дьоҥҥутун, биир дойдулаахтаргытын бу сэрии ыар сылларыгар фроҥҥа уонна тыылга хорсун быһыыларын үйэтиппит үчүгэй түмүктээх, үчүгэй үлэлээх оҕолор буолаҕыт. Бүгүн бу кинигэни илиигитигэр тутаҥҥыт, эһиги дьиэ кэргэҥҥит, эһиги хаан-уруу аймахтаргыт сүрдээҕин үөрүөхтэрэ. Бу үлэлэр бары даҕаны биһиги дьүүллүүр сүбэ чилиэннэрэ ааҕа олороммут Үгүстэриттэн сүрдээҕин долгуйан, бэл харахпыт уута кытта таххар үлэлэрэ бааллар этэ. Онон билигин түһүмэхтэринэн бастакы миэстэни ылбыт оҕолору түргэнник ааттаан ааһыаҕым. Стрекаловскай Ярослав Уолан гимназия, Нахаев Илья Уһун Күөл, Ушницкая Мария Өнөр, Иванова Светлана Түүлээх, Портнягина Саяна Хоноҕор, Иванова Мария Тумул, Федорова Снежана Уһун Күөл, Ю Софья Хоноҕор, Пухова Айталана Майаҕас, Прядезников Сергей Курбуһах, Бочкарев Айсен Уолан гимназия, Татаринова Анастасия Хоноҕор, Никифорова Нарыйаана Тумул, Мамонтова Туйаара Танда, Татаринова Валерия Хоноҕор, Татаринов Петр Курбуһах, Башкарев Артур Чэриктэй, Татаринова Сияна Найахы, Борисов Алеша Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолата, Охлопкова Таня Тумул, Сидорова Анелия Бэйдиҥэ, Никитин Борис Хоноҕор, Александрова Айгына, ой, алқас эттим. Захаров, Захаров Айтал Түүлээх, Стрекаловская Лидия Хоноҕор, Васильева Анжела Суотту, Заровняева Лидия Түүлээх, Копырина Алиса, Бурнашов Вася Курбуһах, Тарабукин Сандал Курбуһах, Копырина Алиса Сырдаах, Аманатова Лилия иккис нүөмэрдээх оскуола, Петухова Наташа Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолата, так, Пермякова Оксана Хоноҕор, Борисова Анжела Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолата, Готовцев Александр уонна Алексей Баатаҕай оскуолата, Васильева Юлия Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолата, Гоголева Айта Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолата. Күндү оҕолор, эһигини бука баргытын бу кинигэҕэ үлэтэ бэчээттэн бэчээттэн үлэҕит бэчээттэниитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна бу кинигэ миэхэ бэйэбэр тус бэйэбэр эмиэ олус истиҥ күндү буолар. Ол курдук бу кинигэҕэ мин аҕам Василий Тихонович Бурнашов кини сэрии кэмин оҕото, аҕам туһунан кини сиэн уола Чаҕыл Бурнашов үлэтэ киирдэ уонна эдьиийим Портнягина Валентина Ивановна туһунан сиэн уола Портнягин Семен үлэтэ киирдэ. Ити курдук бүгүн эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бар дьоҥҥутугар үөрүү кыымын бэлэхтээтигит. Инникитин даҕаны бу маннык бырайыактар улууспутугар үлэлии турдуннар, бука бары чэгиэн чэбдик буолуоҕуҥ уонна айымньылаахтык бииргэ үлэлиэҕиҥ. Махтал! Бастакы салааҕа Мүрүтээҕи Уолан гимназия тохсус А кылааһын үөрэнээччитэ Ярослав Стрекаловскай хаан-уруу аймахтара Оллоновтар, Гиневскайдар, Стрекаловскайдар Улуу Кыайыыга улахан кылааттарын туһунан киэн тутта кэпсиирэ киһи болҕомтотун тардар. Уважение достойно салааҕа 11 класс үөрэнээччитэ Илья Нахаев Историяҕа киирбит Потсдамскай конференцияҕа харабыл быһыытынан кыттыыны ылбыт биир дойдулаахпыт Николай Саввич Гоголев туһунан сиһилии суруйар. Солдаты Победы үһүс салааҕа ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Маша Ушницкая, Российскай Федерация Геройа Михаил Михайлович Стрекаловскай, ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Арсен Захаров, буойун, учуутал, учуонай Николай Захарович Копырин туһунан суруйууларыттан бу киэн туттар дьоммут тустарынан элбэх саҥаны, сонуну билиэххэ сөп. Төрдүс салааҕа Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэрэ Кыайыы 75 сылыгар анаан суруйбут хоһоонноро киирбиттэр. Өссө бу салааҕа ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Сардаана Аммосова Чурапчы көһөрүүтүн туһунан Өлбүт дьоннору сэниэлэрэ суох буолан, кыһын кыайан харайбакка, мас курдук кыстаан кэбиһэллэр уонна саас биирдэ көмүллэр эбит диэн иэдээннээх чахчыны арыйар. Тылы биэрэбит улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнигар Ирина Михайловна Тарскаяҕа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах тэрээһин кыттыылаахтара, күндү үөрэнээччилэр! Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх 75 сылын көрсө биһиги Улуу Кыайыыны үйэтитээччилэрбит диэн биир ньыгыл политическай партия бырайыагынан улууспут үөрэнээччилэрин өйтөн суруллубут сэрии толоонугар хоһууннук кыргыспыт, тыылга аас-туор олоҕу тулуйан түүннэри-күннэри үлэлээбит, кыргыспыт ытык дьоннорбутун кэриэстээн, үйэтитэн суруйбут үлэлэрин үһүс хомуруунньуга күн сирин көрбүтүнэн бүгүҥҥү кинигэ презентациятынан бука барыгытын бу тэрээһиҥҥэ кыттыспыт, бу кинигэ оҥоһуллан тахсыытыгар үлэлэспит библиотекабыт үлэһиттэрин, оскуола учууталларын, күндү үөрэнээччилэрбитин эҕэрдэлиибин. Улуу Кыайын уһансыбыт эһээлэрбит, эбээлэрбит, аҕаларбыт, ийэлэрбит туһунан хас биирдии дьиэ кэргэнтэн саҕалаан, төрөөбүт түөлбэттэн саҕалаан, кинилэр баран кыргыспыт, хонуга сэрии толоонугар баран кыргыспыт. Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоһуннаах олохторун туһунан уонна хас биирдии оҕоҕо уонна бу учууталга, иитээччигэ сыһыаннаах оҕолор бэйэлэрин түөлбэлэригэр эбээлэрин, эһээлэрин туһунан ахтыылара киһини кырдьык долгутар уонна интэриэһинэй үгүс элбэх айымньылара күн сирин көрөн билигин ааҕааччы илиитигэр бааллар. Бу бырайыак инникилээх диэн биһиги сыаналыыбыт. Ол курдук, бу бырайыакка үлэлэспит биһиги үөрэнээччилэрбит билигин бэйэлэрэ студент буолан, үгүстэрэ өссө үөрэх эйгэтигэр үлэлии сылдьар ыччаттарбыт, салгыы өссө төрөөбүт түөлбэлэригэр бу Уус Алдан улууһугар Биир ньыгыл Россия ураты бу проекка уратытык киирсэн, оҕолор өйтөн суруйууларын уонна оҕолор кэнчээри ыччаттарбыт үлэлэһэллэригэр кыах биэрбиттэрэ махталлаах суол диэн сыаналыыбыт. Биһиги улууспутугар төрөөбүт түөлбэттэн саҕалаан үөрэтиигэ, историяны үөрэтиигэ бары үөрэх тэрилтэлэригэр былааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук улууспут историятын үөрэтиигэ быйылгы үөрэх дьылыттан саҕалаан эмиэ араас форманан кылаас чаастарыгар, буут чаастарга, улуус оскуолаларыгар үөрэх чаастарыгар сүрүн ирдэбил быһыытынан киирдэ. Онон салгыы бу бырайыакпыт эмиэ историяны үөрэтиигэ бу кинигэ эмиэ туһалаах буолуо диэн туһалаах буолара саарбаҕа суох. Бу хомурунньугу оҥорууга үлэлэспит оскуолаларбыт, ол иһигэр 12 салааҕа, кинигэҕэ 12 салааҕа 206 оҕо үөрэнээччи үлэтэ киирдэ. Уонна оттон инники өттүгэр эмиэ үлэлэспит үөрэнээччилэрбитин кытта холбоон бэйэтэ ыал дьиэ кэргэн биир маанылаах миэстэтигэр турар кинигэ хомурунньуга буолла. Онон бу түгэнинэн туһанан тураммын, бу проекка үлэлэспит Биир ньыгыл Россия партия көҕүлээччилэрэ уонна бу эксперттар бириэмэтигэр барытын сыаналаан көрөн, оҕолорбутугар дьоһун бэлэҕи ууннубут диэн киэн туттабыт уонна барыгытыгар айымньылаах үлэни, доруобуйаны, ситиһиилэри баҕарабыт. Аннаҕа махтанабыт. В наследство гордая память салааҕа ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Саяна Портнягина Уус Алдантан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт дьон-сэргэ сэриигэ барыларыгар түмсэн, хонон-өрөөн ааспыт ытык сирдэрэ Кыһыл Кырдал туһунан суруйуута олус долгутуулаах. Беда никогда не должна повториться салааҕа сэттис Б кылаас үөрэнээччитэ Сергей Гоголев, хос эһэтэ Василий Николаевич Винокуров, хос эбээтэ Александра Михайловна Шелковникова тус бэйэлэрэ сэриигэ кыттыбатахтарын да иһин, икки өттүттэн уопсайа 13 киһи өстөөҕү утары хорсуннук сэриилэспиттэрин туһунан сиһилии сэһэргиир. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит бырайыак ааптарыгар Сталина Буржаповна Даниловаҕа. Ааҕааччылар үтүө күнүнэн бүгүн бу кинигэбит күүтүүлээх кинигэбит үһүс кинигэбит презентациятыгар эһигини барыгыт буола турарынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Бу проект 2010 сыллаахтан саҕаламмыта. Историческая память диэн партийнай проектан үөскээн биһиги улууспутугар тэриллэн онно аан бастаан биэһэн үлэ бу бастакы кинигэ киирбитэ биэһэн биир участник этэ уопсайынан буола ол кэмҥэ 68 үлэ киирбититтэн аҕыс школа кыттыыны ылбыта кинигэ биһиэхэ бу бастакы кинигэ таххарыгар биһиги политсовет членнэрэ общественнай тэрилтэлэр хаччы мунньаннар онно тахпыта сама сдат буолбакка эрэ биһиги бэйэбит улустааҕы Мүрү саһарҕата типография бэчээттэммитэ тохсус маайга буруолуу сылдьан тахпытын наһаа бу курдук өйдүүбүн наһаа үөрбүппүт көппүппүт онтон булана 2015 сыллаахха бу кинигэҕэ уже 82 үлэ киирбитэ Ол иһигэр буоллаҕына 96 үлэ киирбититтэн 17 школа кыттыыны ылбыта. Бу кинигэ олох мин бэйэм махталбытын биэрэбит этэбит редакторбытыгар Данил Макеев наһаа үчүгэйдик үлэлэһэн олох хайдах эрэ сып-сап чүй баайдык бэчээттэнэн тахпыта наһаа үчүгэй качестволаах мин өйдүүрбүнэн буоллаҕына манна обложкаҕа биһиги бэйэбит оҕолорбут уруһуйдара киирбитэ Ол курдук бастакы страницатыгар Саха Бельгияттан Виолора Константинова уруһуйа Победа диэн киирбитэ. Онтон кэнники страницатыгар буоллаҕына Устинова Саскылаана 10 саастаах орто эбэ үөрэнээччитин уруһуйа киирэн «Пусть всегда будет мир» диэн уруһуй киирбиттэн наһаа үөрэбит. Уонна хайдах эрэ олох туох үчүгэй баай тыыннаах кинигэ тахпыта ол кэмҥэ дии. Уонна оскуолата да кыттыбыта элбэх оҕолор этилэр дии. Онтон буоллаҕына бу сүүрбэ сыллаахха тахпыт үһүс кинигэбит. Бу кинигэни биһиги туох диэн ааты оҕолор суруйбут кинигэлэрэ диэн ааттыыбыт Уус Алдан оҕолоро. Манна уже сүүрбэ бу үөрэх тэрилтэлэрэ дополнительное образование уонна бу реабилитационный центртан биэс үлэ киирбититтэн мин наһаа киэн туттабын, үөрэбин. Оҕолор бэйэлэрин эһэлэрин, эбэлэрин сэрии кэмигэр үлэлээбиттэрин суруйбуттара бу үйэтитиллэр. Манна элбэх эбээ киирэр буолаа диэн 177 үлэ киирдэ. Онно бу ити эппиттэрин курдук 206 оҕо хоруйбуттара. Бу наһаа улахан ситиһии. Оны бэлиэтиэм этэ, бу үһүс кинигэ обложкатын буоллаҕына Дегтярева Женя ол кэмҥэ сэттис класска үөрэнэ сылдьыбыта, бэйдиҥи оҕото. Обложката полностью киниэнэ кэлиитэ, таххыыта. Онон була Женяҕа махталбытын тириэрдэбит бу биһиги бары организатордар ааттарыттан. Уонна оттон оҕолорго өссө да үлэ олохторугар ситиһиини, ситиһиини, үөрэхтэригэр ситиһиини кинилэр билиҥҥиттэн бу биһиги историябытын диэххэ сөп дии уруккуну умнубакка үйэтитэ туралларыгар уонна барыгытын дьүүллүүр сүбэни, тэрээһини ол курдук чуолаан этиэхпин сөп биһиги координаторбытыгар Иван Иванович Колодезниковка махталбытын этэбит. Наһаа үчүгэй кинигэ сир бу туохха тахпытыгар улахан эйгэҕэ уонна бу проект мин санаабар өссө даҕаны салҕана туруоҕа дии саныыбын бэйэм баҕа санаабын уонна оскуолалар даҕаны кыттыылара элбиэ дии саныыбын. Эһиэхэ барыгытыгар махтал, төрөппүттэргэ, оҕолор руководителлэригэр, библиотека ситимигэр өссө даҕаны оттон бары бииргэ үлэлиэхэйин диэн эрэнэбин. Сталина Буржаповнаҕа махтал. Дети войны салааҕа 11 класс үөрэнээччитэ Снежана Федорова, тохсус класс үөрэнээччитэ Дима Ушницкай, үһүс класс үөрэнээччитэ Лена Куприянова уонна да атыттар суруйуулара киһини долгуппат буолуохтарын сатаммат. Тылы биэрэбит Олег Федорович Федоровка, Уус Алдан улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр. Иһиллэр, иһиллэр. Көстүбүн да? Алло. Көстүбэккин. Видеоң холбуугун. Холбоотум ээ. Көстүбэппин да? Кэллэ, кэллэ. Чэ, үтүө, үтүө күнүнэн. Бастатан туран, улуустааҕы ветераннар советтэрин ааттарыттан бу бэртээхэй проект 2010 сылтан Единая Россия партия көҕүлээһининэн ону иилэ хабан биһиги автодарбыт Данила Данилова Сталина Гуржаповна уонна киин библиотека сэбиэдиссэйэ Окоймо Варвара Николаевна бу үһүс кинигэлэрин Сүрэхтээбиттэринэн ититин истинник эҕэрдэлиибин. Бу хаһан баҕарар этиллэрин курдук биһиги өс хоһооно баар уруккутун билбэт киһи инникитэ суох диэн. Онон биһи бу Аҕа дойду сэрии тематын эдэр ыччакка пропагандаламмыт кинилэр биһиги эһэлэрбит, аҕаларбыт, хос эһэлэрбит, хос аҕаларбыт сэрии толоонугар кыргыспыттарын туһунан уонна сорохтор кыайыы кэмигэр тыылга кыайыы туһугар күүскэ үлэлээбитин туһунан ити ахтыылара олох наһаа үчүгэй утумнааһын буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги оҕолорбут кистэл буолбатах, сорох өттүлэрэ бу Аҕа дойду улуу сэриитин суолтатын, оруолун кини хайдахтаах курдук бу биһиги сайдыыбытыгар, норуоппут сайдыытыгар күчүмэҕэрдэри аҕалбытын ситэ өйдөөбөт өйдөөбөт балаһыанньа онноҕор улахан даҕаны эдэр ыччаттарга баар. Ону бу биһиги бу оскуола оҕолоро эдэр ыччаттар бу маннык суруйаннар аҕаларын, ийэлэрин, эһэлэрин хос эһэлэрин курдук суруйаннар кинилэр историяны хаттаан сөргүтэн бу биһиги сахабыт норуота хайдах курдук ыарахан кэмнэргэ үлэлээн-хамсаан бу билиҥҥи хайдыдаах олоххо кэлбитин туоһулууллар. Оннуттан өссө төгүл эҕэрдэлиибин кыайбыт оҕолору уонна бу үчүгэй диэн бу биһиги утумнааһын үс уже үһүс кинигэ буолбут. Кыайыы 65 сылыгар бастакы кинигэ, Кыайыы 70 сылыгар иккис кинигэ, Кыайыы 75 сылы бу үһүс кинигэ тахсыбыта наһаа үчүгэй. Биһи бу кинигэнэн холобура республикаҕа биһи оҕолорбут маны көрүүлэртэн биһиги Уус Алданнар киэн туттуохпутун наада. Бу бу маннык проект аҕыйах диибин. Онон онтон өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар кытаанах доруобуйаны үлэҕитигэр үөрэххитигэр ситиһиини баҕарабын. Федоровичка махтанабыт. Война и дети салааҕа тохсус класс үөрэнээччитэ Софья Ю сэрии сылларыгар сир халлаан иккэрдигэр хаалбыт сэрии тулаайахтарыгар иккис дьиэнэн буолбут Суотту детдомун туһунан истиҥ иһирэх ахтыыта киһи болҕомтотун тардар. Позабыть нельзя диэн ааттаммыт тохсус салааҕа алтыс Б кылаас үөрэнээччитэ Наташа Петухова билиэҥҥэ түбэһэн сору-муҥу көрдөр да, төрөөбүт дойдутугар эргиллэр дьолу билбит Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденын кавалера Прокопий Алексеевич Самсонов туһунан киһи хараҕар көстөр гына долгутуулаахтык ойуулуур. Манна өссө тохсус кылаас үөрэнээччитэ Айталаана Пухова фронтовик-штрафниктар дьылҕаларын туһунан суруйбута кэрэхсэбиллээх. Моя семья частичка победы салааҕа бэһис кылаас үөрэнээччитэ Оксана Пермякова хос эһэтэ Николай Власьевич Пермяков уот кыргыһыы ортотугар сылдьан ыксаатаҕына, түөһүн сиэбигэр укта сылдьар кыра кыыһын ардахха, буорга бүчөктөһө хатан хаалбыт эргэ маайкатын ылан, ис-иһиттэн тартаран дириҥник сыллаан ыллаҕына, көхсө кэҥээн, санаата бөҕөргөөн кэлэрэ диэн сэһэргиир. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Уус Алдан улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Иван Иванович Колодезниковка. Так, ити күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, биһиги оскуолабыт, оскуолаларбыт үөрэнээччилэрэ, педагогтара, эһигини барытын Уус Алдан улууһун дьаһалтатын, оройуон сэбиэтин уонна Биир Россия политическай партия олохтоох тэрилтэтин аатыттан бу бүгүҥҥү презентация күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэбин уонна махталбын тириэдэбин көҥүллээн. Бу проект кырдьык даҕаны бу биһиги улууспутугар Улуу Кыайыы юбилейдарыгар ананан бу үһүс тахсыыта буолла. Ол курдук бу Салина Граповна саҕалаабыт бырайыага 2010 сыллаахха Улуу Кыайыы 65 сылыгар ананан бу бастакы дьоһун хомуурунньук тахсыбыта. Онтон ити эмиэ 5 сыл буолан баран бити Улуу Кыайыы төгүрүк юбилейдарыгар диэн этиэххэ наада. Бу бырайыак салҕанан Кыайыы 70 сылыгар иккис кинигэ уонна бу бүгүн Кыайыы 75 сылыгар оҥоһуллубут таҥыллыбыт кинигэ бу үһүс кинигэ тахсыытын бу бүгүн биһиги бэлиэтии муһуннубут. Онтон ити дьаҥ дьаһах биһигини тайаан мэһэйдээн бу, конечно, киэҥ араҥа кыайан хаппатыбыт. Ол гынан баран бу күндү биһи үөрэнээччилэрбит бүгүн бары үөрэнэр оскуолаларыгар учууталларын кытта бу кинигэни илиилэригэр тутаннар, бу кинигэни ааҕан, бу кинигэ ис хоһоонун билэн, бу үлэ дьоһун суолталааҕын өссө төгүл өйдөөбүттэрэ, иҥэриммиттэрэ буолуо диэн мин бигэ эрэллээхпин. Уонна маны манан туһунан этиэхпин баҕарабын бүгүн ахсынньы ый биир күнэ бу кинигэ презентацията ровно биһиги Биир Николай Россия партиябыт тэриллибит күнүгэр сөп түбэстэ. Уонна бүгүн дьоһун дата партиябыт тэриллибитэ 20 сыла. Онон эмиэ биһиги бары улууспут дьонун-сэргэтин бу дьоһун көрө-бэлиэ датынан эмиэ эҕэрдэлиибит. Онтон бу дьон оҕолор интэриэстэрэ сүрдээҕин бу таһаарыыга элбээн иһэрэ көстөр. Ити бастакы дьоһун тэрээһинтэн бүгүн уже үһүс кинигэҕэ бу 200 үлэ кэлбитэ түмүллүбүтэ сүрдээх бу киһини астыннарар, үөрдэр, долгутар. Аха, вот уоннаттан биһиги оҕолорбут кырдьык бэйэлэрэ ис дууһаларыттан ылынан бу эһээлэрин, хос эһээлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин бу кыайыыны уһансыбыттарга, тыылга үлэлээбиттэргэ олохторун бу сырдатан аҥардас бу бэйэлэрин төрөппүттэрин тустарынан эһээлэрин эбэлэрин тустан суруйбуттара бу именно бу инники үүнэр көлүөнэ иитиигэ туһулунар бу бары суруйуулар буола диэн сыаналыыбын. Онон бу кинигэ киэҥ эйгэҕэ улахан интэриэһи тардыаҕа диэн ордук уонна бу республикаҕа биир бастыҥ холобур буолан итак тарҕана сылдьар. Онон эһиэхэ барыгытыгар биһиги махтанабыт. Бу маннык үлэни өссө салҕаан биһиги партиябыт бырайыгын курдук оҥороммут, салгыы үлэтэммит. Бу Кинэми бөлүтүкэ тиһигэ, үөрэх управлениета, үөрэх тэрилтэлэрэ, педагогтар бу үлэни олох умнубакка, ыһыктыбакка, өссө даҕаны бу кыайыы теорик даталарыгар өссө кыайыы аҕыс сылыгар 2025 сылга мин өссө төрдүс кинигэ күн сирин көрөрүгэр бигэ эрэллээхпин. Потому что вот туох буолла дии. Ааптардар солбуһан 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 иһэллэр. Сөп солбуһан иһэллэр. Манна ханнык даҕаны били этэргэ дылы опыттаах улахан суруйааччылар иҥин айымньылара буолбатах. Оҕо оҕо бэйэтэ уонна көлүөнэ оннук салҕаныыта буолар диэн. Онон бу сүрдээх перспективлээх дьыала. Онон эһиги күндү педагогтарбыт, бу библиотека үлэһиттэрэ бу үлэни салҕаан диэн өссө да биһигини ыҥырабыт. Бары буолар. Онон манна этэн тураммын биһиги бу дьоһун кинигэ күн сирин көрбүттэн бу наҕараадалары туттарабыт. Онон бүгүн манна биһиги партиябыт Уус Алданнааҕы олохтоох территориялын секретара Алексей Васильевич Федотов диэн аттааһыннаах махтал суруктары бу киинэмин библиотекатыгар уонна үөрэх управлениетыгар туттарабыт. Оннуттан биһиги билигин манна манна бу ыытааччы дьоннорбутугар бу библиотека библиотека сылдьычча бу тугу эҕэрдэ махтал суругу туттарабыт үлэлээн. Оннуттан ити этилиннэ манна сүрдээх күүстээх дьүүллүүр сүбэлээтэ диэн Наталья Васильевна Бурцева салайааччылаах сүрдээх ымпыктык-чымпыктык көрбүттэр. Оннуттан ити элбэх хайысханан кыайыылаахтары быһаарыы, бу күүсчүк үлэттэн быһаарыы диэн бу улахан үлэттэн тахсара буолуо. Онтон биһиги бу тэрийэр дьүүллүүр сүбэҕэ махталбытын тириэрдэбит. Биһиги үлэҕитигэр оннуттан бүгүн манна бу тэрээһиҥҥэ кытта манна библиотекаҕа очно кытта олорор биир эмиэ дьүүллүүр сүбэ сүбэ чилиэнигэр Анна Николаевнаҕа эмиэ махтал суруктарын туттарабыт. Онуттан бүгүн манна эмиэ бу дьүүллүүр сүбэ дьоно эмиэ кэлэн бүгүн бу очно кытталлар. Биһиги республикабытыгар Победа диэн государственное учреждение үлэлиир кыайыы юбилейдарын тэрийэн ыытар. Ол тэрилтэ аатыттан махтал суругу бу эмиэ биһиги дьүүллүүр сүбэбит биир активнай кыттааччыта Мири первый нүөмэрдээх оскуолатын нуучча творчество Оксана Николаевнаҕа Матвеева туттарабын көҥүллээх. Дэнигытта. Дьэ уонна бу икки үлэни Бар. Надежда Дмитриевна Васильева, Нөрүк Кисмердаская, она жюри Сөп. Иваннатын бу элбэх үлэни үтеттилер дьүүллүүр сүччүгэ оннооҕор киһи туохтунда уйадыйан ылар туохтара бааллар. Бу элбэх үлэни кыайан кыайан сааппатыбыт. Ол гынан бүгүн манна бу кинигэ лиһин арыйалараммын Тумул оскуолатын үөрэнээччитэ Маша Иванова бу илмен көлгөрбүт буойуттар саха буойуттарын ааттарыгар кини үрдээх үчүгэй хоһоону суруйбут эбит. Ону нууччалыы суруйбут, баҕар переводтаабыттара буолуо. Онно бу маннык чөт строканы ааҕыппын баҕарабын. Здравствуй, дед, это я. Твоя кровинушка пришла. Это я нашла тебя, идя сквозь времена. Бу наһаа күүстээх тыллар маннык наһаа үчүгэйдик уһуллубут хоһоон эбит диэн мин санаатым. Онон бары оҕолорго барыгытыгар махтал, кэрийээччилэргэ махтал буолуо. Иван Ивановичка махтаныахайын. Помним, гордимся диэн ааттаах 11 салааҕа тохсус класс үөрэнээччитэ Сергей Тридесиков хос эһэтэ Илья Сергеевич Стручков бойобуой суолун сырдатар. Манна өссө ахсыс класс үөрэнээччитэ Айсен Стручков суруйуутугар буойун, биллэр худуоһунньук Евграф Михайлович Крылов туһунан элбэх саҥаны, сонуну билиэххэ сөп. Бүтэһик «Если не было войны» салааҕа алтыс класс үөрэнээччитэ Айал Гуляев бастакы Өспөх нэһилиэгэр сут кэмигэр өлбүт дьону испииһэктээн, сут буолбут биричиинэлэрин быһааран сонун үлэни оҥорбут. Бу салааҕа өссө алтыс класс үөрэнээччитэ Арсен Захаров хос эбээтин, Сэрии кэмигэр Ленинградтааҕы театральнай институкка үөрэнэ сылдьан Ленинград блокадатыгар кыттыыны ылбыт Ксения Васильевна Гаврильева туһунан олус долгутуулаахтык суруйбут. Бырайыакка кыттыыны ылбыт үөрэнээччилэр ааттарыттан бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ Василий Андреевич Протодьяконов Кулантай аатынан Майаҕас орто оскуолатын 11 кылааһын туйгун үөрэнээччитэ Айталаана Пухова. Үтүө күнүнэн улууспут олохтоохторо! Мы наследники Великой Победы бырайыак өссө биир кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн бырайыак ааптардарын, бу кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит хамаанданы уонна кинигэҕэ киирбит үлэлээх улууспут үөрэнээччилэрин барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин! Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кыттыылаахтарын туһунан кинигэлэр суруллаллара, киэҥ ааҕааччыга тахсаллара олус наадалаах дии саныыбын. Мы наследники Великой Победы бырайыак оҕолору сэрии историятын тула түмэр. Суолтата онно сытар. Биһиги ортобутугар сылдьар оҕолор ортолоругар хорсун буойуттар хос сиэннэрэ, ыччаттара баалларын биһиги маннык кинигэлэртэн билэбит. Сэрии элбэх саханы сураҕа суох сүтэрбитин, билиэҥҥэ түбэһиннэрбитин, бааһырдыбытын, эрэҥ-мол суолунан сырытыннарбытын туһунан билиҥҥи ыччат билэрэ хайаан да наада. Оччоҕо эрэ биһиги махталлаах көлүөнэ буолабыт. Геннадий Дмитриевич Пестряков салайыытынан мин үс сыл устата саха буойуттарын туһунан элбэҕи чинчийдим, суруйдум, конференцияларга кытынным, Москваҕа, Казань куораттарга саха саллааттарын туһунан кэпсээтим. Мин сэриигэ сылдьыбыт биир дойдулаахтарбынан киэҥ туттабын. Бүгүн сүрэхтэнэр кинигэҕэ биир дойдулаахтарым Иван Васильевич Аммосов, Николай Михайлович Крылов тустарынан үлэлэрим киирбиттэриттэн үөрэбин. Түмүкпэр маннык уопсай санааҕа кыттыһабын. Хас биирдии сэриигэ кыттыбыт саллаат аата-суола чуолкайдана илигинэ, кини аата үйэтитиллэ илигинэ, сэрии историята ситэ суруллубатаҕынан ааҕыллар. Ол иһин маннык бырайыактар хайаан да наадалар. Оҕолор ветераннар тустарынан билиэхтээхтэр, сэрии алдьархайын өйдүөхтээхтэр. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Болҕомтоҕут иһин махтал. Дойдубутугар эйэлээх халааннаныгар сеттон сыл олорон кэллибит. Сыл-хонук ааһан истэҕин аайы ааспыт сэрии тыыннаах туоһута, сэрии баастаах көлүөнэ аҕыйыыр. Олоххо саҥа көлүөнэ, сэриини билбэтэх көлүөнэ кэлэр. Саҥа көлүөнэ уруккуну тыктыр эрэ туһуттан буолбакка, саҥаны айар, тутар, барҕардар, түстүүр, төлкөлүүр, Кэскиллиир туһугар ааспыты ахтара, билэрэ, билинэрэ киниэхэ сүгүрүйэрэ наада. Бу кинигэ улууспут хас биирдии библиотекатыгар тиийэн, ааҕааччы киэҥ араҥаттан интэриэһин тардыа, үтүө өйдөбүнньүк буолуо диэн эрэнэбит. Бу махталлаах дьыалаҕа кыттыспыт бары үөрэнээччилэргэ, кинилэр төрөппүттэригэр, учууталларыгар махталбытын тиэрдэбит. Ыам ыйын чаҕылхай күнүгэр күүтүүлээх кыайыыны уһансан, былыйбыт сэниэлээх уолаттар кэлтэрэ кыайыыны сандаардан! Ол суостаах сэриини умнубат биһиги тыыннаахтар аналбыт, ыал ахсын истинник ахтыллар геройдуу охтубут буойуннар. Бүгүҥҥэ ийэлии долгуйан, хатыҥнаах чараҥмыт суугунаан, кэриэстиир охтубут буойунун хаһан да уостубат сулуһун. Хас алаас, хас куорат аайытын сып-сырдык сүүрүктүү кутуллар ветеран дьоннорбут үөрүүтэ сардана сыдьаайда кыайыыбыт! Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Биһиги Улуу Кыайыыны үөрэтээччилэрбит кинигэ сүрэхтэниитэ түмүктэнэр. Болҕомтоҕут иһин барыгытыгар махтал. Махтал. Картаска түһүн. Уопсай хаатыска түһүөххэйин.